Дорооболорум, мин аатым Громов Стас. Мин Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин. Билигин мин сөбүлүүр дьарыктарым туһунан кэпсиэҕим. Мин медиазона куруһуогар дьарыктанабын. Онно биһиги хаһыакка араас статьялары суруйабыт, хаартыска түһэрэргэ, видео устарга үөрэнэбит, кылгас киинэ устабыт. Мин бырааппын кытта саахыматтыыбын. Биһигини саахымакка эһээбит үөрэппитэ. Билигин оскуолаҕа саахымат уруогар сөбүлээн үөрэнэбин. Төрдүс кылааһы бүтэрэрбэр эһээбин кытта саахымат күрэҕэр кыайыылаах буолбуппут. Иккис сылбын Scratch программанан оонньуу уонна мультфильм оҥоробун. Бу үлэбинэн дакылаат суруйан научнай конференцияҕа кыттабын. Оҕолор, үөрэххит таһынан эбии дьарыктаах буолун, элбэҕи билиҥ-көрүҥ.